Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nuirmanq nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav yawq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 10, yawnyir 38-aer nae 42 keuvni, aqyawfmaf khoerlof-aer leluf ngae, pu tiq pu-anr lekeuv haw, Martaf laer kur-eu tiq ghaq Yeqsur-anr aqyawf-euq nymr lafkhoer ha anr-euq mae. Aqyawf-euq aqnyir Maqliya laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Maqliya Yeqsur-euq aqkuir dawqpae nuihaw, Yeqsur-euq dawq-anr narhaq luf-eu mae. Martaf dzaqdzaq dawrdawr ghawqmya jeq ya lavsav-eu mirnae, nuima suflar haw, Yeqsur-anr aer-euq, Sanqpaq-or, ngaq-euq aqnyir teughaq ngaq-anr taef-aer byaerdzae laf haw bimr laf nga. Aqyawf-anr khaehaw ngaq-anr bimr caw le yawq laer Yeqsur-anr aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Martaf-anr aernaeq-eu, Martaf-or, Martaf-or, nawr-aq, ghawqmya jeq-anr khanqlanr luf-eu nga. Aerkhawf, tiqjeq taef-aer mawf-eu mae. Maqliya-aq, yawmuiq khoerjeq-anr tsergeuf shaw-euq mae. Khoer-anr aqcawq tiq ghaq-iq aqyawf-anr nae maqyurdov nya-ar laer aernaeq-euq mae. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav-eu yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Smrmaq tiqpoeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, hawr nae maqnar yawshawr aqma Maqliya nae sharcaw naeq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, Aqda ghofdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaf-euq uqduq tanq guiqlanq shar-eu 27 jawr-eu jawrnan dzeur nyiq nan aqdui ha aernae iqnan dae yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqtawq laer ngeur nar, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 10, yawnyir 38-aer nae 42 keuvni aqdui ha guiqghae-euq ma. Garkawv heugar heu-aq, aqjeq nga, Yeqsur Martaf-anr nae Maqliya pyaq-euq irkanr le-euq garkawv le. Nar Martaf-anr nae Maqliya jawrgar, aqyawf ha-euq aqmanr daq tiq ghaq jawr nmr, Laqzarus laer-euq aqdui ha kur nmr. Aernae Martaf, Maqliya, Laqzarus aqyawf ha aqgeu gar jawr-eu la? Lawr, aqyawf ha Baeqtaqniq pu-anr jawr le. Baeqtaqniq pu-aq, Jeqrusaqlaeq nae teunav nar maqkaq-eu pu tiq pu jir ni-eu pyeufle. Nar Yeqsur Kiristu aqyawf ha Jeqrusaqlaeq-anr lar nae nafni yawqjawr navluf arghaq ni-eu Martaf, Maqliya, Laqzarus maqjawr gar le ghawr nae dawqdae ghaq le-euq, khoergawr dzaqler dawrler-eu jeq garkawv aqdui aqcarni lafkhoer jir ni yagaq le. Aernar, Yeqsur Kiristu aqjeq janrmirnae Jeqrusaqlaeq-anr le la? Nar Jeqrusaqlaeq-anr Yeqsur Kiristu le-eu deuq gharduq dawqdae can gha ler-eu laer, nymrgawq ardzaer gawq mirnae dawqdae can gha ler-eu laer le-a lor laer ngeur nar maqngeur. Yeqsur Kiristu-aq, lawr, Aqda Aqpoeq Miqyaer nae aqyawf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq ler-eu aryamq teu lafkhoer, nymrgawq gawq nya laer ngaqshaq nyaef-ir le, nymrgawq gawq nya laer gawr tiq-aer ir-a, nymrgawq gawq nya laer gawr ir bar laer ir-eu jeq aryamq maqjav. Lawr laq, aqyawf 3 khof 3 mya dawqmaeq maeq maer can deuq gar teu-aq, lawr, aqyawf nan yawf gharduq aryamq pawv pawv-euq aqdui-a tsaqler jir-eu, lawr tiqnan aqyawf yamr jir-eu jeq, yamr yashar-eu jeq, mr jir shar jir mr jir shar jir-aer-euq aqyawf ha ghawqnaq naq-eu, lawr laq, uqcif bawqdzer keuvni nar ghawqnaq naq-eu taef le. Teumirnae Yeqsur Kiristu Jeqrusaqlaeq-anr le-eu deuq gar teu-aq, nymrgawq gawq mirnae dawqdae can ghaq bar ler-a laer, aqyawf cawq khoerdeuq maqya mawr-euq myanrlar-euq mirnae, khoerdeuq-anr noeqmawr nya laer dawqdae ghaq ler-a laer le-eu maqngeur. Yeqsur Kiristu Jeqrusaqlaeq-anr harle nae nafni-aq, lawr laq, harle nae nafni-aq, aqyawf ha Yurdav zanrsanrkhof-eu Jeqrusaqlaeq mqdui dui yanr yanr ma-anr le-ir nae, lawr, aqdui ha uqduq maqtanqler maqya-eu aryamq smr yamq khoer nae ngeur nar, Yeqsur Kiristu Jeqrusaqlaeq-anr maqle nmr. Jeq janr mirnae nga, Yurdav laer Kaqliqliya teu-aq yawrkaq nmr. Khoer nae sarkaq, aernae khoer nae sarkaq nga duq ngar nar dui-a, Lawr, garma can nar can, manq jeq nar jeq laer, manq tanqlav jeq nar jeq laer, lawtaw jeq nar jeq laer, heu nyiq jeq ngeur nar aqdui-aq maqjav le. Juqdeq-aq ir ler-aq aqdui-aq ircuf aer-eu lawq nae jir ni aqdui ghaq maqir nya, lawr laq maqir nya. Ir-aq ir nya nga ler-aq yawkaq le. Aernaeq-euq aqdui ghaq lawr, lukeuv dovlov saqgaeq dovlov ghae lawqliq tov ghae jir ni aqdui ghaq maqjav. Teumirnae aqyawfmaf gharduq-aq garma can nar can, maqcan nar lawtaw jeq nar jeq laer heu nyiq jeq jav taef-a. Teumir tiqkhaeq maqtaq ni jir ni maqir nya, lawr laq tiqkhaeq maqtaq ni jir ni maqir nya. Aernae par ir ngaq laer ngeur nar, aqsoeqba aer-eu yawbui khoer smrmuiq lawr, Yurdav yaqyo aqli tiq ghaq arkhof 12 khof byanlar nar, lawr, 12 khof byanlar shawr-eu taf nar ardanq bae-awr nae, Yeqlursaqlaeq-anr aqdui ghaq lawr, yawbui bui-eu tiq khof smq pov maqler maqya-eu yawbui heugar khoer yabui tafler-eu garkawv, lawr laq yabui tafler-a laer, Miqyaer nae Morseq-anr bifnaeq taq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer aqdui ghaq urle. Khoer yawbui khoer smq bui-aq jeq nga. Aqdui ghaq Paqsaqkaq aernaeq-euq aqdui ghaq lawr laq Pentecost taef laer kur-eu, aernae khoer maqngeur ni lawr laq aqdui lawr, yarcmr-euq lawr laq yarcmr-euq poer laer yawbui laer aqdui ghaq kur-eu heu smr jeq aqdui ghaq Yeqlursaqlaeq-anr maqle-aer maqya, lawr laq maqle maqya. Yaqyo aqli deuq arkhof 12 khof byanlar shawr nar yale-a. Teumirnae Jarlif lafkhoer Yeqsur Kariqsuq 12 khof byanlar nae jawr, lawr laq Yeqlursaqlaeq-anr le-awr nae Paqsaqkaq ter yawbae pov aqyawf-euq zir lafkhoer ter yawbae pov Paqsaqkaq-euq zanrsanrkhof-anr tiqbyan tiqlof ni aqyawf jir ni caev urler nae damq ler-euq lawr laq aqyawf-aq damq ler-euq garkawv aqda yamawr le. Khoergar nae uqli taf nar Yeqsur Kariqsuq-aq Yeqlursaqlaeq mqdui teu nymrma lafkhoer jawrnanq yaf-euq garkawv, aqma Maqliya laer aqda Yorsaev yawqha pov pov can-euq garkawv aqda yagaq ma lawr. Khoer aqjeq dzeur mirnae nga, Yeqsur Kariqsuq arkhof 12 khof byanlar shawr-euq mirnae, lawr laq yamr yashar jeq-anr mrbyan sharbyan le. Heugar heu haw nar, Yeqsur Kariqsuq-aq yawqha Miqyaer-euq zaqmar le laer aerkhawf ni, Miqyaer le laer aerkhawf ni-euq aqyawf-aq jeq janr laq haeq-eu lof ghae-eu tsawrhaq-euq Miqyaer nae Morseq-aer bifnaeq-euq zanrdawq khofdawq-eu deuq-anr ngar mqcawq ter-awq yama laer Yeqsur Kariqsuq aer-eu ya le. Aqjeq dzeur mirnae nga, zanrdawq khofdawq-eu deuq-aq aqyawf ha nae biftaq-euq nga lawr laq. Smr ghaq tiqpoeq Miqyaer-euq nuinoeq nuidur tsaqni biftaq-euq mirnae, Yeqsur Kariqsuq aqyawf jir ni ur-eu nga-eu gawr aqdui tsawrhaqzaq-anr biftaq naeq jawr. Aerkhawf ni nymq-mr Yeqsur Kariqsuq aqyawf ha aqjeq-a, awr ngar ngaq nae bif-eu jeq zanrsanrkhof deuq ma janr caw tae maqcaw tae-awq ya le laer Yeqsur Kariqsuq tov maqaer ya lawr laq, tov maqaer ya. Aqyawf caw tae le lawr laq, aqyawf caw tae le lawr. Arnavni caw tae-euq nga laer aqdui-aq shar sawr-awq. Yeqsur Kariqsuq aqjeq dzeur mirnae, Maqtaq, Maqliya, Laqzaqrus aqyawf ha pyaq irkanr ir-euq garkawv Jarlif lafkhoer bof ur taq nga laer ngeur nar, Yurdav-euq tsawrjeuq deuq-aq lawr laq, miqcoeq miqma, daqyan, aqma aqda maqbaw-eu tsawrhaq zaqdeuq heu smq mur-anr aqdui maqngaeq ghae, maqngaeq ghae naeq, maqcawba naeq, aqdui ha lawr laq, dzaq dawr maqjav nar maqbi dzaq maqbi dawrlef laer ngeur nar, khoergar khoerpu khawf muiq, khoerkawq-aer lanr tsawrhaq khawf muiq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq laer, Miqyaer zanrsanrkhof maqtaeq caw tsawrhaq laer aqdui-aq haeq teulof sawr taq le. Aqjeq dzeur mirnae nga laer ngeur nar, Yurdav tsawrjeuq deuq-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq-aq lawr laq, aqmyani miqcoeq miqma jir ni ya cu. Aernae aqdui daqyan davlar gar jir yabi dav yabi naq-eu. Aernae aqdui-aq lawr, aqma aqda maqbaw ni-euq mircoeq aqnmr deuq jir ni yaeqbawq-anr maqya ghae maqya khaeq-a laer aqyawfmaf jir ya ngaeq ghae naeq-a laer maeqtaq-euq dawq smr dawq jav le. Heugar heu-aq, Yurdav tsawrhaq tiq ghaq aqyawf arnavni-euq lawr laq, Miqyaer-anr nuijan nya tsawrhaq nga, Miqyaer siqnya tsawrhaq nga laer haeq gar aqyawf mrshar gar haw-awr nae aqdui-aq jir ni-euq lawr, aqyawf ha shar sawr nya la. Teugar teu-aq aqdir dirma Miqyaer jan tsawrhaq nga luf laer lawr laq, aqdir dirma Miqyaer jan tsawrhaq nga luf laer. Iqnan Yeqsur Kariqsuq Juqdiaq-anr harlar nae nafni, Baeqtaqniq laer kur-eu Maqtaq, Maqliya, Laqzaqrus aqyawf ha-euq pu-anr ir-eu aqyawf ha irkanr ir-eu deuq gar teu aqjeq dzeur mirnae nga. Aqdui Jarlif lafkhoer Maqtaq, Maqliya, Laqzaqrus aqyawfmaf maernmr aqma aqda jawr-aq de. Aernaeq-euq shir-aq laer aqma aqda jawr-aq ngeur nga. Aerkhawf nae aqda Jarlif lafkhoer-aq, aqma aqda sur sur-aq laer aertaq-euq dawq ur-a luf laer ngeur nar, maqur-a. Maqur mirnae, aqdui-aq Yeqsur Kariqsuq aqyawf ha irkanr tiqkhaeq maqtaq ni irgar haw le laer ngeur nar, aqjox shar sawr nya nga. Maqtaq, Maqliya, Laqzaqrus aqyawfmaf-aq mircoeq aqnmr nga nae. Teumirnae mircoeq aqnmr mirnae lawr laq maqya byae byae-a laer, mircoeq aqnmr mirnae aqyawfmaf-anr maqya ngaer-a laer, mircoeq aqnmr mirnae-euq aqyawf ha-anr ya haw ya pyav naeq-a laer aqdui-aq bisiq lar-eu le. Teumirnae-euq lawr laq, aqjeq nga Yeqsur Kariqsuq tiqjeq bif-ir jeq maqjav-awq ni-euq lawr, Maqtaq, Maqliya, Laqzaqrus pyaq irkanr ir nae daqyan geuf her garkawv aqdui-aq yagaq le. Aerkhawf aqyawf tiqjeq maqbif nya luf laer ngeur nar bif nya le. Aqjeq bifnya nga, Maqliryaq ghaq Yeqsur-euq kuirbi bawdzae nuir daq nae Yeqsur Kariqstur maeq-eu gar narhaq narhaq jawr-euq le. Heugar heu bifnaeq-eu jeq ma, dawrlav dui-aq, ngaeqghae naeq-eu jeq ma, cawjaw jeq ma. Aernae teulof bifluf nga le-aq, maqhageuf nya aqsur aqjawr nga, Maqtaf dzaq-eu dawr-eu gharduq Yeqsur Kariqstur-anr bidzaq bidawr-eu lawr, kuirlaf daer bidzaq bidawr gharduq laer aqyawf suqsaq suqsaq-euq jawrluf-eu le. Yeqsur Kariqstur aqjeq maeq nya aqjeq aer nya laer aqmyanni maqsiq. Aernar aqdui haq teulof aqjeq aer nya aqjeq ghae nya laer, aqyawf-euq dawqkawq tov-aer dawqtawvluf nymq-mr lof-aer tawqlawsaq tov-aer nae laer nyaef taq jir nae parbi narhaq khof par narhaq khof laer jir ni aqdui tov maqmr nya-eu beu, aqdui tov maqdzan nya-eu beu. Teumirnae-euq aqjeq nga laer ngeur nar aqmyanni maeq-aer nae uvtaq nya nar uvtaq nya, maeq-aer nae maq uvtaq nya nar jir ni maqghae nya, aqlawlaf maqghae nya. Aerkhawf ni heugar aqjeq nga laer ngeur nar Yeqsur Kariqstur, Maqtaf, Maqliryaq, Laqzaqlus aqyawf ha-eu irkanr ir-euq deuq gar teu-aq lawr, Yeqsur Kariqstur-aq lawr, Yurdav-euq zanrsanrkhof Morseq-anr Miqyaer nae Morseq-anr bifnaeq-eu zanrsanrkhof tiq hmq-iq gardanr coeq-eu jeq-aq, aqyawf ha maqdzae, maqdzae byaer-aq, aqyawf ha maqgeuf maqnarhaq ni mawfcaw tae ni maqdaef ya. Aerkhawf ni mawflar nar Yeqsur Kariqstur-aq aqgar mawr taef, aqyawf-aq jawrnan mawr taef maqguv. Lawrlaf jawrnan maqya mr-a laer, Yurdav aqyuif aqtsu daq yawf-anr tov lof aerlar nga ler-aq, Yeqsur Kariqstur aqyawf maqguv mrpaq ghae jeq-aq aqyawf mr-awq le. Aqjeq aermawf-eu nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-eu yawmuiq yawdzaq jeq mr-aer taq, nuishawq oe de, sarpaeq oe de, paeqyar oe de laer-euq maqsiq-aer tov lof arnanq parpar-euq tov lof aqda jawrgar bi yurle-eu jeq maqngeur-a laer, iqnan aqdui-aq maeqnaeq sawrnaeq jeq pyeuf ma. Teumirnae aqdui aqjeq ni-euq Miqyaer zaqma laer taef-eu khaqmae dawq nae taef-eu aqda ngaeq ngaeq-aer daefjeq daefkawv mar tiqpawf-ir maqtav maqtsaq ler ni tov maqbi daef gharduq maqngeur le laer ngeur nar, aqdui aqdaq ga lar ba ghae-a. Jeq mirnae nga, aqdui Miqyaer siqnya le laer aer-eu tsawrhaq haeq-awq gawr ma meuq-eu guirbeu beu gar maqshir peuq-eu, aqcawq Miqyaer maqsiq nya laer-euq tiqdaq nav tov ja nga lawrlaf tiqtiq ma lawr nar iqbaq jir-eu Miqyaer jav ma. Lawr iqbaq Miqyaer yawf maqjav ma. Aqdui aqcawq Miqyaer jir ni tov lof-eu aercoeq ler jeq maqmawf, tov lof kawv pyav ler jeq jir ni maqmawf, tiqdaq nav tov janrluf nga gar jeq janr nar nae-eu lawrlaf tiqdaq nav tov heugar TikTok tov gar lom lom-awq tov janrluf nga garkawv pov-eu jeq garkawv lawrlaf. Aerkhawf ni aqdui-aq tov lof jeq ya janr mq nga lawr, aqyawf jir ni aqyawf nuijan javle laer ngeur nar, khoergar khoer bi tawq, aqdui-aq jir ni aqdui-aq nuijan javle laer ngeur nar, aqdui-aq nuijan jav yanr aqdui-aq ya tawq-eu nga. Aermawf-aq Yeqsur Kariqstur aqyawf-aq Miqyaer zaqma le-aer nga ler-aq, narhaq paq ghae jeq-aq narhaq nae lawr, maqnarhaq paq ghae jeq nga tov laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-eu lawr Yeqsur Kariqstur aqyawf ha maqnarhaq ni-eu tsawrhaq-anr kakhof-eu gharduq, tsawrhaq-anr ngaeqghae gharduq, bimuiq bidzaq lar gharduq, aqyawf ha jawrnan ngae nan jir ni taqmr laer aertaq-euq dawq-anr leur nae aqyawf mr-eu jeq javle. Khoer mr-eu gar khoer-aq lawrlaf, aqmyan khawf ni aqyawf lawr, aqyawf gharduq mr-euq ngeur, aqcawq gharduq bimuiq bidzaq lar gharduq mr-euq shar-euq taef ma. Arlawq teumirnae iqnan eu jeq aqdui-aq aqjeq bisiq lar nga laer ngeur nar, Yeqsur Kariqstur Maqtaf, Maqliryaq, Laqzaqlus maf-euq irkanr tiqaer maqtaq ni ir-aq, Maqliryaq, Maqtaf, Maqliryaq, Laqzaqlus aqyawfmaf maernmr taq mircoer-aq lanr mirnae, Yeqsur Kariqstur khoernae ba lawrlaf, Miqyaer nae Morseq-anr bifnaeq-eu pardmq lafkhoer lawrlaf, pardmq lafkhoer boftaq-eu lof-aer lawr, maeqtsoeq miqmaq-anr ya ghawqshaq gaq laer aer lof-aer Yeqsur Kariqstur-aq heugar aqyawf aqli tiq ghaq taef-aer ghae-eu bishir nae ngoer ngoer shaq-eu maeqtsoeq miqmaq-anr jir ni aqyawf zaq bi lavdaef naeq-euq nmr, arlawq bi lavdaef naeq nmr, aqcawq ghawqshaq gaq-eu. Aernaeq-euq Kaqnav meuq-anr-euq lawr, tsawrhaq maf tiq ghaq aqyawf aqbur naef urler taq-euq gar yawrmar-euq ghawqshaq gaq lar par ghae-a laer-euq tanqshar lar nae jawr tiqjawr, Yeqsur Kariqstur aqjeq janrnaeq nga laer ngeur nar, lavtaq naeq nga. Khoer durni-eu guirzaq 100 ghaq-anr jeq mrluf-eu aqyuif aqtsu tiq ghaq jir ni, aqyawf-euq kuirlaf tiq ghaq, aqyawf ghaqkhaer jeq, ghaqkhaer tiq ghaq jawrsar maqdov ni shaq nae jawr tiqjawr, Yeqsur Kariqstur jawrgar lar nae tanqshar lar le. Yeqsur Kariqstur tawv laer bifnaeq le. Heugar heudeuq-aq, aqdui-aq Yurdav tsawrhaq jir maqnga, Yurdav zanr jir ni maqtawq-a. Aerkhawf ni Yeqsur Kariqstur aqyawf-anr tanqshar lar le laer ngeur nar, aqjeq janr taq, aqyawf ha bifnaeq le, aqyawf ha cawjaw naeq le. Khoer durni-eu aqdui ha jir ni lawrlaf, aqdui ha jir ni-eu lawr, jeq Maqliryaq lof-aer aqdui ha jir ni Yeqsur Kariqstur nae maeqnaeq sawrnaeq laf gar aqdui-aq narhaq geuf nya paq-aer, aernaeq-euq narhaq taq nae aqdui ha jir mrcaw sharcaw nya paq-aer, Yeqsur Kariqstur keuvni lawrlaf tiqjeq-ir maqdzae byaer ni yawmuir par-euq mrcaw sharcaw lef laer ngeur nar ngar jeq, aqdui-aq tsawrhaqzaq maqmr caw paq-aer nga lor laer, lawr mrcaw manr maqtsanr nga lor laer yawmuir par-aer shar sawv haw naeq-euq aqdui ha jir ni-eu Yeqsur Kariqstur lof-aer lawrlaf miqcoeq miqma daer ghawqshaq gaqnya cawqjawr naeq nya-eu, aernae daqyan davlar gar bidav binaq-eu, aernae aqdui ha lawr zaqdeuq miqcoeq miqma lawr mircoeq aqnmr deuq-anr aqdui ha ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq pyeuf nya paq-aer laejae kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, loq-a nae jir bijawr-eu yawq. Yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bae ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawv-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guv gav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq jeq, joerdzaq khoeqdzaq jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir, shaqzanq lavlaeq lavca lar-eu yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur-ir naeq-awq. Aqmeq.